Уус Алдан улууһугар эдэр ыалы хаачыстыбалаах дьиэнэн хааччыйыы программанан бу күннэргэ 9 эдэр ыал социальнай көмө свидетельствотын туттулар. Саха Республикатын Ил Дархана 2011 сыл сэтинньи 12 күнүнээҕи 977 нүөмэрдээх ыйааҕынан бигэргэтиллибит 2012-17 сылларга эдэр ыаллары хаачыстыбалаах дьиэнэн хааччыйыы государственнай программа сүнньүнэн Уус Алдан улууһугар муниципальнай программа ылыллан биэс хайысханан үлэлии олорор. Бу күннэргэ эдэр ыалы дьиэнэн хааччыйыы диэн хайысханан 9 эдэр ыалга социальнай көмө свидетельствотын туттардылар. Бу программаҕа 2013 март ыйтан учуокка турбуппут. Уон икки аҥаар сыл кэтэһэн ыллыбыт. Бүгүн үөрүүлээх күммүт буолла. Эдэр ыалы хаачыстыбалаах дьиэнэн хааччыйыы программа биэс хайысханан улууска 2011-14 сылларга барыта 480 дьиэ кэргэн государственнай көмөнөн туһанна. Бу программаҕа 2012 сылтан уочараттааммын ыллым. Аха, уонна түнникитин бу маннык эдэр ыччаттарга, эдэр семьяҕа күүс-көмө буолаллара наһаа үчүгэй эбит, үчүгэй баайы программа. Онон да эдэр ыаллар бары бэйэҕит докуменнаргытын хомуйсаҥҥыт маннык программаны туһанын диэн ыҥырабын. Эдэр ыал тыа сиригэр олохсуйарыгар олук уурар, эдэр специалистар үлэлииллэригэр сөптөөх усулуобуйаны тэрийэр сүрүн сыаллаах Эдэр ыалы хаачыстыбалаах дьиэнэн хааччыйыы программа 2012-17 сыллар устатыгар үлэлииргэ ылыллыбыта. Билигин Россия үрдүнэн 2020 сылга диэри уһатыллан, өссө даҕаны элбэх эдэр ыал бу көмөнөн туһаныаҕа. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.